mayambu ahanba makthada kanglele pungori channel gi makedagi bisok khairakpamna taram noksari channel asina ngasisu tabada ki tujungba phawraba subscribers na thabira powari ama mayamda khudol tamjage haiduna poduna laksari wari asi lithok charapa matamda soikiba langkiba kaya yarabosu mayamna nusibiduna ngakpiu haiduna hajari aduga amana channel asibu mapung phanba matamda sarugya biboina adomadom na like amadi subscribe share to biro mahaduna jari subscribe to matamda bell icon du on to biro mathangi wari thaglapa matamda adomadom gi phone da phangna bagi damakta adu de wari se hongna ba tokjaraki thaudo sing asidagi na ikui kuidringai matam khara gi mamang ta thengna ki bo wari ma khangni wari se mamang thaktagi hauraga khara khara su adum tautuna la aba mafam jaka amani ai gi ming sana tombi kawi laifamdi pallarogi masigi damakta mayamna puksel sauna ngakpiu haiduna hajari aikoina hauji leiriba yum asigi hekna kal thangba sarukta pukhriya soba malai pukhriya se matam gi matungina masusu amumuk oli pukhriya sigi ising masu se angang bani aduga karigumba matamdana sangbo olakpa yawi asangbo olagana pukhri mapu asigi makhogi imu manung asi awana kharadi dagalli mafam asida ina yum kai pandura lairakliba sahi asi sahi kumathoi kunithoi sujilakli masigi marak asida su thengkang kaya rakta pukhri asida saptra toba kaya marom ama thengnakhre adubu aina takiba makhol mayam pum namak singado tasing namak amata upa nate ahingi matamda kari karino mi kapagi makhol sadum tai aduga ayamba matamda pukhri asida kanagumba ama iroiduna sana bagi matagumna ahingi matamda tatana dum tarami hojipudi sa singsu loina saukhalakle isanupi halasi laisabi pharakle adubu isanupi halasi miro lakpa horakpa madugi matamdagi hauraga isi masigi pukhri asida saptra tawbasi masida dum taduna laklabani matam maduda isi maning thong thangba saruk adumda kolik asi phengduna lairingai matamni pung adu sunamidangi pung 9 tasilakpa madugi matamni matam ase pung thengba makti natri aisu matam ase thengba maknatri banina yani haiduna ithanta khakta kolik adu phenglambani aina dumna phengtuna lairingai matam maduda nakal thangbada lairiba pukhri ado maduda kanagumba amana jamlauna tasingkhibagi makhola mataraklammi matau kaya singaduda gi sada khangdi khangde tawbadabu karino haiduna igi wakhalda khalakle haujik tasingkhiba makhola dubu karino nganu na karina pukhri asida taslibo iri basala ai khara thuna kolega se phenglaga imungda parap changlagi asi haiduna se kolega do khara thuna phenglaba matungda imung tamna parap lakle aina tawribo mong matopum namak singaduda igi nupana kedoragi nangpo asi haina hanglakpududa aina hauji aina manin thong asida kolik phenglingaida pukhri thangba maike somsi masida karino ma jamlauna taki tayaidi amata tahodabro aibu karigumba kharadi taki madu oiba tare pukhri asida jamlauba makhola mataki hairibasi adumna wari watai sanaduna lairingai matam maduda pukhri aduda makhola do muksu taba horakli handa mukti makhola do asoke matik yamna kana takirami matau kaya singaduda gi sase khampre khanglami aigi nupana suna sadu ki kanu kasu thudokpa amata tawdabani mahau sadagi hauraga masigi maram mase laigi tingi maram adum oibanina mathi khara phongbani adubu kasu thudokpa amata di tawdabani asi hairakpududa ina laigi tingi maram thoi haibase hana amata khangdabani maduda ina sumnhangi adu tayai laigi tingi maram thoi hairabasu kari no khara tawraga masigi tawriba singase phanba yadabro moise tawriba tawdabra khangde aikhoi gi jaga na tabani na aikhoi na kusira si tawroba yaba sunate tayai gi wafam pum namak singa sidai na mo hangi adu tayai masigi laira masik kadai dagi na kadai phapu laike singthakta lebani lairiba singthaki marila dusu masi tasing namak ki hairabada marila singba nate singthakta gi darakliba marila do masiki pukhri asida sing tasintana bani haiduna sing asi thaiduna atopa jaga amada sing asi thaidoktuna tahanbani adubu laigi mari lairiba jaga adudi pukhri maya asida sapchana tabani ado nangbu yamna kirabrane kaso thodokna budi ki boidida aduda aisuna han makai sukhang khangde ngasina tarakliba makhola sina ahanbani ahanba tarakpani ne sase karigumba kharadi atum phawi pharisi nangsu nungana tum thoklo
nasanaga nasa ngamdabani. Hayangkhaydi koliksing adu nganta-ngantana phengdoklo. Asi haiduna ikinupana hairaklaba matung aduda isu hoi haiduna khumlami. Ngai haktanggi matungda isu phamungda tumlagi haiduna changlakle. Ichanupi halasi poktringai matamdagi hauraga marak-maraktasu khara-kharadi adum tai. Asumna ichanupi halasi pokle. Ichanupi halasi poklaba matung aduda isase sare phadringai matamni. Numito isu pakna tumba yaramde. Ngasigi numisimadi sungtum tumba yadribase karino. Tayaydi mana thopa tawduna susu kamlaga tumkre. Aina suktum tumba yahodribasina karigino. Asum tawduna isi tumba yadana lairingai ta ansaduda ichanupi asisu kaplakle. Ichanupi kapadudi aina themlaga adam phakre. Adubu aina adumna angang adu themba heklo singkibaga nakal thangba pokri mapan thangba maike somda angang nupi masa makapagi makholama aisya taba horakle. Mataw kaya sing adudaygi sasi kibana yaraktre. Wakalda sosumna khalli. Pokri thangba maike somasida angang kaplakliba si karino. Masi noma-nomagi pokri asima thi phongba sumasum helaklabra karino matawrakle. Marak amati phanakuina sangna asumna tawrutrabani. Handak amu tawkhalakliba karigino. Asum tawdana numitumadi angang kaplaklibagi makholpum na magsingada aigi sada ngakpana kamtingle. Phanakuina sumana kaplaga lairabadi aidi tumba amata yararoi. Tayay samutangti hokdoki. Tayay. Asi haiduna isa tayaydo hokdoi. Aina adumna hokdokpadudaygi nupa sumikap thorakle. Maduda mahakna tumning aingonda sumna hangi. Kaidawragi natina saga ngamdraba nangbo. Nati tayay yingutu nakal thangbada lairiba pokri asi masigi hek nakal asida angang kapagi makholama taribasi tayaydi amata tadabro. Asi haiduna hakibadudaygi nupa sumbana tai magada sumakhol taraba male tawriba saptrapum namak singado aingonda sumnairakhi. Nang sinaba sugumbasi yamna tagankre. Yarisi nungani tumtharo nasasu sarep amata phadribani. Aiti ngasai makai suktum tumba yade. Tumthagi khalaba soisasi tumthaba pakna yade. Karigino sibo. Yarisi ai sumakhola setai adubu ai thoidona kibadi phawdi. Nungani tumthanaba tawrose makhola sing heklairaga dum phajagi sani. Asumna wari watai sanaduna lairengai matam maduda tawramliba pumnamak singada loina hekta phakre. Mathang numiki nongalaklaba matung asida aina aiki inyambokta aina sumna hangi. Ima asumgi nakal thangba sarukta lairiba pokri asi masi mamang thangtagi sodum mathi phonglakpra. Mathi adum phonglakpani. Hojikpudi akhudi kaya thoidona bokhandreda matam kuina sangna makhola se khu sodum taraklabanina isada kaya akibadi amata phawdre. Adubu aikuna lakpa nauringai matam maduda makhola se soke matik yamna kijai. Adubu ki hairabasu aikhuda karigumba akaibadi amata tawdabani. Hainaba amadi lai ahlaman singna masigi lairak asida koliba ishwarasi masi mathi khara phonglakpa matam haibadi namidangi matamda mahakna khara ising asida jabong jaba haiduna makhol tarakpada isada kasu thoidokna kibadi phawrunu hai. Maramdi masigi lai asi afaba lainin su hai. Khangdreda aikhui su hana yamna kirami adubu hojikti kasu thoidokna di khanbu khandre. Inemboki wafam pumnamak sing asida aina mosum hangi. Ado ima lairam soiba pokri asi masi karigumba khara tawduna aja puja tawraga mathi khara dum phonglibasi masi phanba yaroidra. Khangdene mamang thaktadi khara dum tawrambani adubu hojikti lepkhrabra khangde. Asum tawdana ima kaiga sewari watai sanaduna lairami. Asum tawdana nongma amana aikhoiga yumthangnariba ipu asi mahaksu thabak halakpa matamda khara thenglaba jani. Matam adu saurakna pung 10 makhai tarakpa madugi matam oiba jani. Ipu asi suma sado thengna mamnaga halakpani masado aki khang khara laitanabani haiduna hidak khara supaduna lakpa jani. Ipu asina lakpa matam maduda pokri thangba maike somasi nupi masama nokhedna ising asida jabong jaba haiduna songthakibagi makholama taya haiduna khoi daireklami. Aikhoisu ipu aduna thengnariba pumnamak singado tarabanina nongalaklaba matungda ipu da hangi. Maduda ipuna sumna haireklami. Ngarang si thabak adu loisindaba yadadana aisi
khara thenglakhibani ada akhoi thabak suminariba kambu sing adusu saka du pulap saminarasi haduna yumbuduna yen thonglaga saminare aduda aisu hidaka se khara paiduna lakpani mamang thangbada lehugadoriba aigi manabado mahakpudi lehore aduda hamminarakpadi ma kaiga siwari watai sanaduna halakpani aduba ithanta khakta akhoi lambi sampham asida sanglakpa taki aduda aisu isase karigumba amata khanba tawdana lakhibani masigi pukri mapase hek yorakpada nakhoi yambo lairibasi masigi marum thangba seroktagi anga mana nokhi tawduna mahakna nokpagi makholado yamna kana nokpasu nate mayasi ihi hikatuna nokhi tawbagi makholni aisu kari matawno asu thenglaba matam asida angang nokpagi makhol nate haduna noklipa maike sumda isemana yenglami adubu masak masadi amata ude nokhi tawduna angang nupi masama pukri thangba maike sumsida japong haduna songthaki makholado hektarakpada isu mafam jaka asida kuina panthaduna leiba yade mase thaina ngaidagi tawraklaba mafam jaka amani adubu layasina mathi phongba matam oibani naisi thengnaruraba male asi khanduna ise para yumda lakhibani asi haiduna ipuduna pau tamlakpaduda aisu aina thengnakhiba pumnamak singada loin hekta tammi maduda ipuduna sumnairakhi masigi lairam mase hanadagi horaga khara dum tawbani adubu kaisu thoidokna khanjalunu ka hena kaibude khoida mata tawdabani mahaki topam mathi phongbado madu khaktani tawgadoribasi asumna mata mase khara hawkhiduna aisu imite isa mari ujare isa nupi ahala sidi khara chawrakle namitto aiki nupasu thabak wan halaklaga masasi sisina tumkiba matamni aisu ahingi matam maduda mikap thorakle tan onthong na sakidreda ai bunga sai mapan tholagadi tumkibani as tayai amuk tawkulo tayai aiki nupado sumamit ado pangli tawduna kaidawrage hadun hairai maduda aina mapan amukta tholusi ai mapan yamna thokningi aiki nupado sutana tan hakolakle aduga mahakna sunairakhi mai asengba ma pairasira pairgumsida yamna kuigadaba sunate thaliba mai mangal singasin iko kokna loina urabanina paidrasu yarida asi hainaraga ibani se mai paidabida tholakle namito mai asengba pairaklabadi kharasu phagadaba mai asengba samata pairakte tabodabo electric mai thalakliba mayam singaduna khara makai sunga na ui matamado hojikan ge sigumlaba LED gi light amata thandringai matamni ai sumapan thokpado loisilaba matungda sanglase haidun hawgalakpa tanjaduda mamang thangbada lairiba yumadugi pukhriyado madugi yumadudagi maning thongda thaliba mayado madugi maingaladuda pukri mapan thangba sarukta gulmhor pambi asoba amasu hawi ai khoisu gulmhor pambi ado kari kumba amata khanba tawdana ai khoisi sanglase haiduna tawringai matam maduda gulmhor pambi ado gai khoigasi fit kunmuki sangni lamnaribasi maduda gulmhor pambi asobado masadi nomdana masa khaktama phere haduna ai khoitamna nomba horakle matau kaya singadudai gi nupa suma sadu ithak thakna karino sibu haiduna ngoda yenglaklammi ai su tawriba pumnamak singa sida lawaya se koksaw bi ka ba haibado madu chapchana thoklare samma sisu chapchap yungduna ai gi sasia ki bana pik thalakle tayai ai gi sasi adre khongdegina kok phawba tu yamna chungi karina tawriba matau kaya singa sibu matam aduda ibani se kibana khongka amata thangba thokhidre tawriba mong matau singado karino haiduna khusi sapsap yungduna khong amata thangba thoktaba makai yengba haibado irami sange khalabasu khong asi thangba thokhidre kamaina tawgadoribanu as karino ngasigi numit asi ai isamak nupa ojarabasu asuk tamthina tamnabadi ai ngasi phawbada amata thengnaraktre nahan makai mathi phonglibani haduna tawribadudi makhol khaktamak tabani adubu ngasi tawribasi karino asi haina lairingai tanjaduda ai khogi mathak thangba saruk adomda usek sanggu ama pairaktuna pukri thangba maike sumda japong haina taakibagi makhol ama tarakle matau kaya singaduda ipani se kibana yaraktre amuke hena handa mukte khonga si thangba thoktrabasu namdana salase haduna ipani si ai khogi yum laiba maike sumda maya si onduna satpa horakle aduna mai onduna satpa horapa maduki matam maduda
Pukri thangba maike sumda mi mari manga sangduna jabong jabong haiduna iroibagi makhol ama tarakle. Tayaina mang thaduna gi khujeng ase paire aduga mahakna parap singtuna isi yumtamna sangsilaklaba matungda aikhoi akiba pumnamak singado khangduna isada mai loin okthoklammi. Asum tawdana ngehaktangi matungda taramliba pumnamak singado loin hekta phakre. Adumna phakibadudagi sase khara makhaidi phathaduna tayaida sum nairakhi. Tayai mafam jaga si yamna natai sadri aidi yamna kiri. Hera kasu thudokpa amata tawroida migi maramda tawjabani aikhogi iramda tawba nate adubu mathi phonglabasu aikhogi sada karigumba amata tawba nate kasu thudokna pakhalunuse. Asum tawdana matamase mathang sakibana masigi thawdosina ngarang nahanki thawdokni. Aigi sanupi se sahi kumathoi kunithoi suraklabani mahaksu laisabi masa ama pharaklabanina pisalon sa dawduna paisa nungsa se khara taali. Numitto isanupi su masigi phanek simadi phanglaga aikhoi se tumba sangla se haiduna aiga mahaka pulap saminarami. Mahaksu numidangi matam aduda mathanta leipadu nungaite haiduna aina sangbire. Nangbu loigadaba kayang walibagi tumnaba tawrasira. Matam asisu pung 9 makhai tasilakle. Ningtham thagi matam nago oisille matam asisu ayong na thingsin bahibado oire misu kanagumba amata leinadre. Ima asigi phanega se phanglaga tumba sanglasi kasu thudokna de kuiraroye. Ho phare nangi phanega do phanglo aduga gyan tana tumlasi. Isanupigi wahi pumnamak sing asida isu hoi nangna loisinggadabado gyan tana loisillo. Aisu phone asi yengtuna leirake haiduna aise phone adu yengtuna YouTube da wari tarami. Asumna isanupi do phanega se phanggadawre imang haktang ngairo haiduna hairakpa madugi matam aduda pukri thangba maike somsi kanagumba amana ising sanabagi makholgumna ising langbagi makhol khara taba horakle. Yengo ima makhol asi karino aisu khangdene asigi makhol asi phana kuirabani sungta tarakhidribasi aduga ngasi amu tarakle. Ima tarakliba maike somsi kadom thangba saruktano amuktang yengsira. Phare nangbulo silabo phane pudi loire hayang gyan tana kaklasira. Isanupigi wahi pumnamak sing asida isu hoi maduna pharani haiduna aisu hairami. Isanupi su kondagi kumtharakle aduga tarakliba maike somsi kadom thangba saruktagino haiduna ibani si yenglammi. Adumna pukri ado kadom thangba saruktagi makholno tarakliba si haiduna muni yengba horakpa. Madugi matam aduda pukri asigi yumbu oiriba makhoigi yumado marin thong thangba sarukta mai ama thalibado madugi mangal maset ama phangba pukri gi jaka ama lei. Madugi isingi jaka ama tek aduda kanagumba amana makhut asi khudang phawbo tingkhalaklaga tapna thadakhibagi matau kumnai khosi uba horakle. Ima adu uribasi karino migi khunatro sibu manida khusa palida asi haiduna ibani se wari watai sanaduna leiringai aduda haujing haktangi mamangda ukiba khut ado ising makhada pulap mapung phana lopsingkhraba matungda ising ado ising makhadagi naikhaiduna jabong haiduna saptra tawba horakle. Matau kaya sing aduda gi sanupi asisu kire haiduna imung tamna parap sangkhre. Aisu ngaikho pulap sangmina se haiduna isu matung inaduna sanglakle. Numitto aina nahan makhai masing khangdana makhol tarakhiba mayam sing ado ngasigi adukumna mathi phongbadi amata thengnakhidri. Tanja sida lairaka sida loinariba hui mayam asisu asuki matik yamna khongnaraklami. Aina imung tamna sanglakpa matam maduda isanupido masado seng khaiba makhai masado kire haduna mahaki phamungda masa se thak niktuna leirami. Aisu kaisu thudokna kiruranu haiduna aigi phamung tamna laklami. Matam mado isa ahomdi nungaina isisina tumthari. Aiki nupasu thabak sa lupagi masada waduna nungaina pothare. Isanupi ahalni aika khaktani tumdribasi. Asum tawdana aisu tumthake haduna tawrakpa madugi matam maduda pukri mapan thangba maike somda kanagumba misak ama aikhoi thangba sarug asida pukri manungdagi kanagumba amana kakhalakduna mapan thangba sarug asida soro sielaga masado ising manungda iroirubagi wabagi matawgumna sor sauna honduna masado kakhatkre. Aduga soro sienduna sing thangba maike somda satkre. Mataw kaya sing adudagi sasi kibana yaraktri ngasai makhadi kaya thudongna khanjaludabani adubu isasi asumasum khanjilaklaba matungda kiba ma phaurakle.
Nongalaba matungda ngarang thokiba thokdoksing ado aikuigi leirakon sang ase loina khanglammi. Maduda inembokna sumna hairakhi. Mautombi, nangna ngarang ui hairibado ngagi maning thangba saru ngagi mamai natabaro? As ima, ngagi mamai oirabadi ipak pangna ugadabani. Adusu nate, miyubagi khudang thangba saruk asomda masiga sak manana khudanggi saruk ado ising makhada tapna tapna singthaki. Matoksing aduda nasunu pidi masado kiraba mali. Imungda jangsin-duna yengluba matamda thak-thak neklaga leirami. Aigi wahai pumnamak sing aduda mayamsu masigi pukri asi mathi phajana di phongle haduna hairakle. Ikui-kuidana masigi pukri asida ising asangba masu olaktuna makhoi ki imung ase khara makhai awana taki. Adubu kaya thoidongna awana takibadi madumakti oikhide. Mamang thaktagi khara taurakpaduna hauji maksu mathi adum phonglibani. Matung tarakpadasu pukri asida mathi phongliba mayam sing asi lepa leitana adum tarakhini. Wari ase matang asida losinjari. Wari se karikumba nungaibirabadi like amadi subscribe share tawbiramo haduna haijari. Aduga amana adom atomgi isada thokpa asengba wari sing leibiragadi aikhoina pithokjariba WhatsApp number asida thabiraknabani singjari. Ngasi goinati matang asida losinjarage. Mathangi warida mo hana thengnarasi. Ima laibakna yaifare.